Ел басы туралы заңды құрту керек. Ол заң басты заң. Оның үрім бұтағы бәрі қорғала заң жүзінде. Оның имущество туралы. Лево империя. Неге бұндай жасалады? Екінші талап, қауіпсіздік кеңесін тарату керек. Онда ешқандай мүдде жоқ. Үшінші талап, сайлау туралы заңды өзгерту керек. Nasillerden adetsiz saylavlarına şaşadık. Üçüncü talap, ostan gelip partiyalar soğazdan gözgürtü kerek. 1993 yılı konstitusiyanı kaytadan akelu kerek. Endi mına şirigen jüye soğuk ketu kerek. Qızılorda qalasının talabı. Ауыл әкімінен бастап, облысты президентті әділ сайлаумен сайлау керек. Ана өлтіріп сайлаулар керек жоқ. Енді соңғы міне Гүлшара ханым, сіздің қолыңыздан мынаның бәрі келмейді, біз білеміз. Сіздің қолыңыздан келетін мына халыққа биотуалет, палатка қойып беріңіз, болды. Қайта беріңіз.